Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix de Dieu, la grâce de Jésus-Christ et la communion du Saint-Esprit soient avec vous. Je vous salue dans le précieux nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Là où vous êtes en ce moment dans votre maison, sur votre lieu de travail, dans votre chambre ou même dans votre voiture, sachez que Dieu vous voit, Dieu vous entend et Dieu est prêt à agir en votre faveur. Aujourd'hui, nous entrons dans un temps spirituel très particulier. Cette prière est une prière de libération, de protection et de combat spirituel, inspirée de puissants psaumes de victoire. Nous allons invoquer le Dieu qui combat pour ses enfants selon le psaume 35. Nous allons nous placer sous l'abri du Très-Haut, comme le déclare le psaume 91. Nous allons proclamer la lumière de Dieu sur toutes les ténèbres selon le psaume 27. Nous allons appeler la puissance de délivrance du Seigneur comme dans le psaume 18. Nous allons demander la protection contre toute méchanceté selon le psaume 140. Et enfin, nous allons lever nos yeux vers l'Éternel, notre secours fidèle, comme l'affirme le psaume 121. Bien-aimé, si tu es fatigué des combats invisibles, si tu ressens une oppression, une attaque spirituelle, des blocages, des peurs, des nuits agitées, ou des situations qui se répètent sans explication, cette prière est pour toi. Aujourd'hui, nous allons prier avec autorité, avec foi et avec la parole de Dieu, car la Bible déclare que la lumière brille dans les ténèbres et les ténèbres ne l'ont point arrêtée. Je t'invite à te disposer intérieurement. Ferme ton cœur à toute distraction, ouvre ton esprit à la présence de Dieu et prépare-toi à recevoir ta délivrance. Pendant cette prière, n'hésite pas à dire « Amen », à proclamer les paroles avec moi et à croire que le Seigneur agit maintenant, même avant la fin de cette vidéo. Mais avant de commencer, je veux t'inviter fraternellement à t'abonner à cette chaîne, si ce n'est pas encore fait, afin de ne manquer aucune prière puissante, aucun moment de restauration et d'édification spirituelle. Aime cette vidéo, car ton like permet à ce message de toucher d'autres âmes en quête de liberté. Laisse un commentaire, écris ton intention de prière, ton témoignage ou simplement « Je crois » et partage cette vidéo avec quelqu'un qui a besoin d'être fortifié aujourd'hui. Bien-aimé, ta participation peut être un instrument de Dieu pour sauver, restaurer et libérer une autre vie. Maintenant, si tu es prêt, élève ton cœur vers le ciel, respire profondément et entrons ensemble dans cette prière de libération au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Avant de commencer la prière, méditons ensemble ces psaumes. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. Devant qui tremblerais-je? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose, que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher, et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai dans sa tente des sacrifices avec des cris de joie, je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face, je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache pas ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu as été mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Enseigne-moi, Éternel, ta voie, et conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au désir de mes adversaires, car de faux témoins et des gens violents se sont levés contre moi. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Psaume 18.
Je t'aime, ô Éternel, ma force, Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri, mon bouclier, la corne de mon salut, ma haute retraite. Je m'écrie, loué soit l'Éternel, et je suis délivré de mes ennemis. Les liens de la mort m'avaient environné, et les torrents de la destruction m'avaient épouvanté. Les liens du séjour des morts m'avaient entouré, les filets de la mort m'avaient surpris. Dans ma détresse, j'ai invoqué l'Éternel, j'ai crié à mon Dieu. De son palais, il a entendu ma voix, et mon cri est parvenu à ses oreilles. La terre fut ébranlée et trembla, les fondements des montagnes frémirent, et ils furent secoués, parce qu'il était irrité. Une fumée montait de ses narines, et un feu dévorant sortait de sa bouche. Il en jaillissait des charbons embrasés. Il inclina les cieux, et il descendit. Une épaisse obscurité était sous ses pieds. Il était monté sur un chérubin, et il volait, il planait sur les ailes du vent. Il faisait des ténèbres sa retraite, sa tente autour de lui, des eaux obscures, des nuages épais. De la splendeur qui le précédait s'élançaient ces nuées, de la grêle et des charbons de feu. L'Éternel tonna dans les cieux, le Très-Haut fit retentir sa voix, avec la grêle et les charbons de feu. Il lança ses flèches et dispersa mes ennemis. Il multiplia les coups de la foudre et les mit en déroute. Le lit des eaux apparut, les fondements du monde furent découverts, à ta menace, ô Éternel, au souffle du vent de tes narines. Il étendit sa main d'en haut, il me saisit, il me retira des grandes eaux. Il me délivra de mon ennemi puissant, de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Il m'avait surpris au jour de mon malheur, mais l'Éternel fut mon appui. Il m'a mis au large, il m'a sauvé, parce qu'il m'aime. L'Éternel m'a traité selon ma justice, il m'a rendu selon la pureté de mes mains. Car j'ai gardé les voies de l'Éternel, et je n'ai point été coupable envers mon Dieu. Toutes ses ordonnances ont été devant moi, et je ne me suis point écarté de ses lois. J'ai été sans reproche envers lui, et je me suis tenu en garde contre mon iniquité. Aussi l'Éternel m'a rendu selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec celui qui est bon, tu te montres bon. Avec l'homme intègre, tu te montres intègre. Avec celui qui est pur, tu te montres pur. Et avec le pervers, tu agis selon sa perversité. Car tu sauves le peuple humilié, et tu abaisses les regards hautains. Oui, tu fais briller ma lumière. L'Éternel, mon Dieu, éclaire mes ténèbres. Avec toi, je me précipite sur une troupe en armes. Avec mon Dieu, je franchis une muraille. Les voies de Dieu sont parfaites. La parole de l'Éternel est éprouvée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se confient en lui. Car qui est Dieu, si ce n'est l'Éternel? Et qui est un rocher, si ce n'est notre Dieu? C'est Dieu qui me ceint de force et qui me conduit dans la voie droite. Il rend mes pieds semblables à ceux des biches et il me place sur mes hauteurs. Il exerce mes mains au combat et mes bras tendent l'arc d'airain. Tu me donnes le bouclier de ton salut, ta droite me soutient et ta bonté me rend grand. Tu élargis le chemin sous mes pas et mes pieds ne chancellent point. Je poursuis mes ennemis et je les atteins. Je ne reviens pas avant de les avoir anéantis. Je les brise et ils ne peuvent se relever, ils tombent sous mes pieds. Tu me ceins de force pour le combat, tu fais plier sous moi mes adversaires. Tu fais tourner le dos à mes ennemis devant moi et j'extermine ceux qui me haïssent. Ils crient et personne pour les sauver. Ils crient à l'Éternel et il ne leur répond pas. Je les broie comme la poussière que chasse le vent. Je les foule comme la boue des rues. Tu me délivres des dissensions du peuple. Tu me mets à la tête des nations. Un peuple que je ne connaissais pas m'est asservi. Ils m'obéissent au premier ordre. Les étrangers me flattent. Les étrangers perdent courage et ils tremblent en sortant de leur forteresse. L'Éternel est vivant et béni soit mon rocher. Que le Dieu de mon salut soit exalté. C'est Dieu qui me venge et qui soumet les peuples sous mes pieds. Il me délivre de mes ennemis. Tu m'élèves au-dessus de mes adversaires. Tu me sauves de l'homme violent. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Éternel, et je chanterai à la gloire de ton nom. Il accorde de grandes délivrances à son roi, et il fait miséricorde à son oint, à David et à sa postérité, pour toujours. Psaume 35. Plaide, ô Éternel, contre ceux qui me plaident, combat ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir.
Tire la lance et ferme le chemin à mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause ils m'ont tendu leur filet sur une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les surprenne, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut, comme toi, délivrer le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne. Je priais, la tête penchée sur mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais lentement. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Pourtant, quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi, des misérables que je ne connais pas. Ils me déchirent sans relâche. Avec les hypocrites, ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Protège mon âme contre leur violence, ma vie contre les lionceaux. Je te rendrai grâce dans la grande assemblée. Je te louerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne clignent pas de l'œil. Car ils ne parlent point de paix, mais ils méditent la tromperie contre les gens tranquilles du pays. Ils ouvrent une large bouche contre moi, ils disent « Ah, ah, nos yeux ont vu. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas silencieux. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, défends ma cause. Juge-moi selon ta justice éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions ». Qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti ». Qu'ils aient honte et soient confus tous ensemble, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils soient couverts de honte et d'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Que ceux qui prennent plaisir à ma justice poussent des cris de joie et d'allégresse, qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel qui veut la paix de son serviteur ». Et ma langue redira ta justice, elle dira tous les jours ta louange. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du piège de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge. Tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite.
Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 140. Délivre-moi, Éternel, des hommes méchants. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et qui chaque jour excitent des querelles. Ils aiguisent leur langue comme un serpent. Ils ont sous leurs lèvres un venin d'aspic. Garde-moi, Éternel, des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber. Des orgueilleux ont tendu pour moi des pièges. Ils ont étendu des filets. Ils ont placé des lacets sur mon chemin. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accorde pas les désirs du méchant. Ne laisse pas réussir ses desseins, de peur qu'il ne s'élève. Que ceux qui m'entourent soient couverts de l'opprobre qu'ils m'ont fait. Que des charbons ardents tombent sur eux. Qu'ils soient précipités dans le feu, dans des abîmes, d'où ils ne se relèvent plus. Que l'homme à la langue médisante ne s'affermisse pas sur la terre. Que le malheur poursuive l'homme violent jusqu'à ce qu'il soit anéanti. Je sais que l'Éternel fait droit aux malheureux, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom. Les hommes droits habiteront devant ta face. Parole du Seigneur. Maintenant nous prions. Père éternel, Dieu tout-puissant, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, nous venons devant ton trône avec humilité, foi et révérence. Tu es notre refuge, notre force et notre secours toujours présent dans la détresse. Aujourd'hui, nous élevons nos voix vers toi, car nous savons que tu es vivant, tu es puissant et tu n'abandonnes jamais tes enfants. Seigneur, selon le psaume 35, lève-toi maintenant pour combattre ceux qui nous combattent. Prends le bouclier et la cuirasse, tiens la lance contre toute attaque invisible et défends la cause de ton peuple. Que toute main méchante qui s'élève contre nos vies soit désarmée. Que toute œuvre des ténèbres soit confondue. Que les projets de l'ennemi soient renversés par ta puissance. Ô Dieu, nous nous plaçons sous l'abri du Très-Haut. Selon le psaume 91, nous déclarons que tu es notre refuge et notre forteresse. Préserve-nous du piège de l'oiseleur, des flèches qui volent de jour, des terreurs de la nuit, des maladies, des malédictions et des attaques spirituelles. Envoie tes anges pour nous garder dans toutes nos voies. Que ton sang précieux couvre nos maisons, nos familles, nos enfants, nos projets et nos destinées. Seigneur, selon le psaume 27, tu es notre lumière et notre salut. De qui aurions-nous peur? Tu es le rempart de notre vie. Que toute peur quitte nos cœurs maintenant. Que toute oppression soit brisée. Que toute confusion soit dissipée. Que ta lumière divine chasse toutes les ténèbres qui entourent nos vies. Dieu puissant, comme dans le psaume 18, étends ta main d'en haut. Arrache-nous des eaux profondes. Délivre-nous de tout ennemi plus fort que nous. Tu es notre rocher, notre forteresse, notre libérateur. Brise les chaînes spirituelles, brise les liens de captivité, brise les blocages, les retards, les malédictions héréditaires et les cycles de souffrance. Aujourd'hui, nous proclamons la liberté au nom de Jésus-Christ. Seigneur, selon le psaume 140, protège-nous des hommes violents et des langues mauvaises. Garde-nous des complots secrets, des trahisons, des paroles destructrices et des attaques sournoises. Place une haie de feu autour de nous. Que ta paix règne dans nos cœurs malgré les tempêtes. Éternel notre Dieu, selon le psaume 121, nous levons nos yeux vers toi, car notre secours vient de toi, le Créateur du ciel et de la terre. Tu ne dors pas, tu ne sommeilles pas. Tu veilles jour et nuit sur tes enfants. Garde notre entrée et notre sortie. Protège nos pas. Conduis-nous dans tes voies de paix et de victoire. Seigneur Jésus, aujourd'hui nous déclarons que toute chaîne tombe maintenant. Toute oppression spirituelle quitte ses vies. Toute présence des ténèbres est chassée par la lumière de Christ. Que ton Saint-Esprit remplisse chaque cœur, chaque maison,
chaque corps et chaque esprit. Nous recevons la paix, la guérison, la restauration, la protection et la victoire. Nous proclamons que ce jour marque un nouveau départ. Nous avançons dans la liberté, dans la puissance et dans la gloire de Dieu. Nous te rendons toute la gloire, tout l'honneur et toute l'adoration. Au nom puissant et victorieux de Jésus-Christ, nous avons prié et nous croyons. Amen, Amen, Amen.